día, buen día los perros. Eh, lo mitãme g̃uarã upéva hína. Umi iko'ẽmba tapére, umi ojereramóva, umi, bueno, los trabajadores amigos, muy buenos días chupekuéra. Umi opáymava hína, umi oñamíma ivaka, umi ojepreparáva hína opáva ombopupúma hína alamada, oitykua hag̃uáicha ka'ay, ajépa. Opaetéva chokokuekuéra campesino-nguérape ohótava hína Tambope, oñani ovaka, ohóta hína kokuépe, umi ohóta oficinaha rupi pueblo-pe. Muy buenos días chupekuéra, ja ko'ẽmbapotaitéma hína. Péicha romomaitei opavetéva pe ambiente de los 17 departamento ha péape ñavende'arã pe imagen, pe sonido, ñavende'arã umi extranjero-kuéra pytaguakuérape ohayhúva pe forma de ser paraguaya. Ha upéva jaguereko ko'ã kay'uhápe ñane programa-pe. Maitei SNT, Sistema Nacional de Televisión 50 año ombotývo ko 2015-pe penomaiteíma Paraguáipe. Paraguaigua oĩva tetãmbue rehe péicha avei romomaiteisemi jaiko porãve rekávo hóva amo gotyo. Buen día América, buen día Europa. Muy bien. A ver, che diario-kuéra ja aguerekopaitéma. Sí, pe ha'éna ave ja oĩmbaitéma. Ko volumen 10 página de diccionario ko'ã ko semana-pe jarekóta. Ñande diario upéi amoñe'ẽta ahávo ñande. Buen día, mba'éichapa peime upe gotyo? Paraguayo-kuéra tuicha la preparación. Ñane tema umía, pe jajuse Paraguay gotyo. Paraguaigua. Ñane ra'arõma hína, pene ra'arõma hína, jepa fin de año-pe. Bajada-pe mañaime ñaína ko árape, lunes 9 de noviembre jajahareíma hese, ha pa guarani paraguayo-pe. Romombe'úta peẽme opa mba'e oikóva ko'ã ñane retãme Paraguáipe ha oikóva tetãmbue gotyo marandu. Noticias nacionales, internacionales umíva, información deportiva umíva ja oĩmbaitéma. Ko árape g̃uarã jaguereko peteĩ Grupo Palo, no Palo Cruz no vea, ah che cliente tuja, mitãrusúramo jepe ha'ekuéra la presencia juvenil para los jóvenes, las jóvenes, a veces lo mitã, para las chicas, peguerúna churroa ikatu hag̃uáicha ore roñenamora avei la música paraguaya rehe he'i umi mitãkuñanguéra. Ha pépe oĩma ñanendive, penendive la pende churrokuéra. Grupo Palo Cruz héra Rafael Miranda bajo-pe, Juan Zárate percusión-pe ombotapáva móto hína, Alex González mbarakápe ha upekuévo Manuel Paniagua piano ha purahéipe. Muy buenos días chupekuéra. Ha'ekuéra kóicha omoñepyrũma ijestilo, los arreglos musicales ha'ekuéra ojapóva imba'erã voi. Ikatu hag̃uáicha jahechami mba'éichapa ha'ekuéra opurahéi peẽme kuñanguéra pepu'ãva voi, pejatapy, pekosináma va'erã. Lunes porã, lunes de locro-pe para las mujeres paraguaya, paraguaya linda. Entre las flores que engalanan mi jardín, sos la más linda paraguaya, Secambay. Yo te idolatro, mujercita guaraní, y entre suspiros voy diciendo roipota. Por eso quiero pregonar en mi cantar toda la dicha que me brinda tu querer. Hoy más que nunca sueño ser tu compañero y vivir siempre a tu lado, paraguaya mi porá. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel. Al clavar tus labios, Shekonembae, formaremos nuestro nido y serás tú la mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser. mañana llegan los rayos del sol a nuestra dicha con su lumbre reflejar. Con mi guitarra cantaremos al amor y a los que sufren para mitigar su mal. No habrá tristeza alrededor de nuestro hogar. Tú siempre alegre y yo dichoso te diré. Cuánto te quiero, Paraguaya, mi adorada, mujercita idolatrada, dueña de todo mi ser. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel. Al clamar tus labios, se bae. Formaremos nuestro nido y serás tú la mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser. Compañera buena, dueña de todo mi ser. Compañera buena, dueña de todo mi ser. Grupo Palo Cruz héra. Ko'ã mitãkaria'ykuéra péicha ojoheróva ha música paraguaya omoinge upe irepertorio-pe añéma. Ha ag̃amie jaháta ñañe'ẽ hendivekuéra jaikuaave hag̃ua chuguikuéra. Ha oĩháme Rafael, Juan, Alex ha Enmanuel. Ikatúva pekontrata 0981 371 724. Ha jaguerekovéta hína ápe arekóma diario-kuéra ha mba'e amoñe'ẽta ABC última hora, aguereko ADN umía, ajuhúrentema akompartíta penendive upéicharamo avei. Bueno, ápe lo mitã oñenamora hína, omaña ko cherehe, ajépa, ndaha'éi che rováre. Iporã nde ko guata, he'i che peteĩ ápe, péicha pe ovy'a tujúpe. Ndéntema voi la Ricky Recalde he'i che. Péicha avio. Eh? Sí, zanahoria. Péicha avio. Bueno, nameméiko che amigo, ah, va'e, ah, ya, ya, jaguerekóta ti regalo ñeme'ã que che, entonces. Bueno, muchas gracias. Ya ti corte mime, corte comercial sapy'aitemi. Ha peko ajuhu diario-pe, kua crónica-pe página 10-pe osẽ, peteĩ mitã'ípe osẽ peteĩ mbói, mboi'i, ja. Ha opoñy oho chupe, la mitã'i, ha ojagarra oisu'uve, oisu'u mboyvépe mbói, oisu'u ha'éra mbói ijajuraitépe, moõtepa oĩ la mbói ajúra. Mbói ajúra ha mbusu ajúra ndeikuaái moõpa oĩ. Bueno, oisu'u chupe avei, veve'íma to víbora a los mordiscón oisu'uaipa la mbóipe he'i. Ha mba'e. Ãichagua che ajuhu. Pero péina peteĩ mba'e ajuhúva La Nación-pe, Extra-pe ha akompartiséva penendive upéicharamo avei. Kóva Ley de Lengua rupive jajaguerekóma peteĩ Secretaría de Política Lingüística ha péina peteĩ Academia Oficial de la Lengua Guaraní. Ko semana ohasava'ekuépe, ko arapokõindy ohasava'ekuépe, 30 miembros de la Academia de la Lengua Guaraní, académicos deciden futuro de la lengua guaraní con alfabeto oficial he'íko ñandéve, peve che irũnguéra oguapypaite hikuái ha ojedecidi 33 letras del nuevo alfabeto de la lengua guaraní. Mba'éichapa ojescribi ojehai arã pe guaraní? Napépe ko Domingo Aguilera, ha'e omyakãva hína, Tadeo Zarratea miembro avei, pe ijyképe. Ha upe oĩmbaite lo mitã, upépe roimembaite amoite Juguápe, los diferentes miembros, 30, toma, ¿no? David Galeano, Lino Trinidad Sanabria, Manfel, avei oĩmbaite peve lo mitã hína. Bueno, péa la decisión ha upéi ojediscuti va'erã hi letra, otras letras. El alfabeto oficial ja oĩma del guaraní. Ha ojehecha la incorporación para los préstamos hispanismo-kuéra reheguáva hína. Ko'ã mba'e ág̃a ojehechapáta ko fin de año mboyve ha péina ojehechámakuri ko semana ohasava'ekuépe. Fuerza, suerte, Guarani oikotevẽ ñanderehe lo mitã. Fuerza a los miembros de la academia, fuerza a los profesores de guarani oĩháicha en toda la república. Avei otro tema, ambue diario, ambue kuatiápe he'i, ha péva he'ise Lenina he'ise angete peteĩ che amigo pépe director de cámara. Pévango che interesa ko mba'e, mba'éichapa roime roĩna he'ise Darío. Paraguay encabeza el rating de los más ebrios de la región. Eh, omboy'u lo mitã, continuado ndaha'eiete la eh, este jugo mba'e ho'úva hikuái. Péa, quiero leche, quiero leche he'i lo mitã ha ñoño umi ombota oho ovecha ijehe. No, napépe hína. Había sido ndaipói ñane ganada ñemokõme he'i lo mitã. Bueno, ha mba'e ã ojekuaa hína ha bebedores desmedidos he'i. Ndaha'éi voi la uno añónte, dos, tres, cuatro, cinco he'i. Ha ohechaukárõ pe mesa ári oĩ jave bar-pe hína, eh, kilo mitã mba'éicha omoĩ pe botella, omoĩ pe lata. Péicha Paraguay alguna vez campeón-arã ko'ã mba'e ãpe he'i voi lo mitã. Los hombres toman más que las mujeres, dice el informe. Oúva hína, ahí ha la ñande ñande ka'uve ra'e la kuñanguéra. Bueno, ha investigación ojejapóva hína, ñande vale voi ra'e había sido. Ajépa Palo Cruz, mávapa la hova ka'uve ijapytepekuéra. No, no ndaha'éi chénte ko la che pensamiento en voz alta oñehendu. Néi, amoite amo ojekuaa voi la hesa. Eh, amóa ojekuaapaite, pero amóa, amo otro mbytetépe oĩva hína. Eh, omo'ã la hesa pytãha. Grupo Palo Cruz. Otro tema musical mombyry guive jahechaga'úvo pe máva eh, ñane retã avei umi apytépe, Lejanía. Lejano, amor primero de mi niñez, rohechaga'u. Lejano, amor sublime, en sueño azul mamo parime. Distante queda el recuerdo de aquellas tardes del Boraijú. Que acuden a mi memoria como bandadas de Picasso. Recuerdos que queman mi alma porque hoy es triste Xerekove. Por eso voy entonando este triste canto guaraniete. Mi lejano amor, donde hoy estará desde aquel día que me abandonó. Ella no sabrá que sufro en silencio ese cruel martirio que al irme dejó. Y a pesar del tiempo, yo vivo soñando ese día feliz en que volverás. Entonces mi fe será hermosa luz que me irá alumbrando en las noches largas de mi orfandad. triste canto guaraniete. Rohechaga'u che mborayhumi mamo pareho che reja guive. Ani ne ñaña mitãkuñami ejumi jeýna che consola ha ko ka'aru che reja guive che año tyre'ỹ aipykúi tape ñuatĩ che kutu ha che piru che kã che py'a okái che reja guive ha ko karu. Buena interpretación, ajépa, eh? Buena voz. Péva ha'e hína Emanuel Paniagua, piano ha purahéipe oĩva hína. Ha buen acompañamiento. Oĩmbaitehápe hína bajista, percusión, mbaraka umi apytépe. Héra Grupo Palo Cruz. Ajépa porãite va'erã serenatarã regueraháramo térã nde festival-pe reguerekóramo chupekuéra. Ikatu cumpleañorã repyta porãta con la amada pe icumpleañoape ehenói va'erã 0981 371 724 Grupo Palo Cruz. Jaguerekovéta katu hag̃ua peẽ pehendu pehóvo hína. Ese le voy a regalar a mi amor. Ome'ã pejétama hína avei. Jarekovéta, jarekovéta upéicharamo. Lejanía oguerúvo ñandéve. Nde violarán la veda si no hay plata he'i ko diario kóvape. Entonces, pescadores ya amenazan de entrada. Peiko peikuaa hína ko'ág̃a veda. Upéva he'ise ombo'a pira. Ha péicha ndaikatúi ñañemu, ndaikatúi ñavende, ndaikatúi jajogua pira. Ha jajoguáramo ojepe'áta ñandehegui tape rehe. Ndaikatúi jaha japeska. Oĩ porãpa hína. Bueno, péicha he'i ñande ko'ápe ha umi pescador-kuéra katu he'i roipota la subsidio oñeme'ẽ va'erã oréve, ipukúta moõi roipe'áta la efectivo, he'i corte comercial sapy'aitemi. Ha pe ko ahecha Diario La Nación-pe, página 3-pe, he'i Entero paraguayo ko jadeve, ajépa, jasóma amoite el 20 rupive jakobra rire. Bueno, umi orekóva sueldo nga'u, oĩngo umi ovendéva asadito, ojapóva empanadita, ha umíva ndaisueldo, oime al día novendéiramo mba'e ombochyrýta ko'ẽrõ. Ajépa. Bueno, ha ápe he'i central, ñande ápe Paraguay ha pe ijere rehe pe ára central. Alto Paraná, oĩháme hína umi Ciudad del Este umíva. Ha Itapúa, Encarnación, Joenay umíva oĩháme. Mbohapy departamento Central, Alto Paraná ha Itapúa son las regiones con más deudores he'i. Odeveve ñandehegui hikuái he'i. Qué bárbaro. Péicha he'i ñande. Bueno, ha mba'e ajuhu. Ajuhu avei pemañami ko diario rogue rehe osẽva otra cosa compartisea penendive. Angeténgo jaikuaákuri Paraguay oĩha lo mitã la omboy'uvéva. Ha péina ajuhumi diario-pe he'i ko'ápe peẽko pe'úva la cerveza artesanal ojejapóva Paraguáipe, he'íngo hikuái umi hoy'ukuaáva he eterei, he korócho, he rasa, jarýi, he'i lo mitã chupe. Napépe farra con 350 litros de cerveza artesanal ojejapókuri. 200 personas najeke he'i upépe sabor distinto y atrapante, he'i ñande. Kóa ko semánape ojejapóta hína he gran fiesta Chákope, Chákope ojejapóta. Cerveza Paraguáipe ojejapóva ha artesanal he'i chupe, péicha, un sabor distinto y atrapante, he'i umi locutor oñe'ẽkuaáva. Bueno, péicha rogueru peẽme, peẽ pe perambosaséva ko'ã mba'e ãva ko'ã hórape ajépa. Otro tema, ambue diáriope kuatiahaipyrépe osẽva, peikuaáma oĩ lo mitã. Heta oĩrõ omanehakuaáva, heta oĩ oimo'ãva omanehakuaa. Reglamento de tránsito umíva ohasa pe ári, pe ijyképe, moto ári ohóva, omo, ahechamía kokuehe Fernando la imoto ári aja, ohupi péicha pe, pe rueda, pe ikupepeguáva aja, pe árinte ha'e oho. Mami, polémica ley de tránsito ya tiene su escala de multa. Repagáta, rejesalvamo'ãi ni eñembovalevéramo. Ha pépe oĩna, la norma está vigente y en el Congreso estudia otra para reemplazarla, Ley de Tránsito. Ág̃a upéi amoñe'ẽta hao peẽme peteĩteĩ mboýpa pepaga luz roja, 777 mil guarani he'i amoite. Ahecha hína, 561 mil otra cosa ah, al detalle upéi ha'éta peẽme, aníke pende pochýti ha hi'arietegua oĩma cámara fotográfica amoite yvate recruzávo. Héẽ, ha og̃uahẽtantema nde nde róga correo-pe. Repagakuévo pende patente, ne multa umía, pe habilitación de registro, upépe he'íta nde, usted cruzó dos, tres veces, peligáma la nde parte. Eñangarekókena nde jehe. Oĩ porãpa? Péicha ajuhu ko mba'e kóva. Ha he'íta nde especialista, Og̃uahẽta nde rógape ja pegue katumi con todas las notificaciones ha he'íta nde con cariño, con amor, con identidad paraguaya, Palo Cruz ojapoháicha ne rendápe aju. Mombyrysetégui aju ne rendápe romomorãségui. Ymaite guivéma reiko che py'ápe che esperanzami. Mborayhu ka'uhéigui amanombotáma kóvape ag̃uahẽvo. Tañesũ ndéve ha nde po guivéta chemboy'umi. He'íva nderehe los karia'ykuéra pe imandu'aha rupi. Ku ñande rorýva música porãicha naimbojojaha. Che katu ha'éva cada ka'aru nderehe apensávo. Ikatuva'erã ningo che chugui añembyesarái. Azucena blanca ñakuãvurei, Ejuse azucena torohetũmi. Ku clavel potýicha nde porãitéva repukavymírõ. Nde porãitevéva el alba potýgui che esperanzami. Ndatañemondéna jazmín memetégui che rayhu haguãicha. Ha upe che kevýpe che azucena blanca che añuã. Grupo Palo Cruz, Rafael, Juan, Alex ha Emmanuel. Pendegustápa? Peichaite opurahéi porã, hi'ã che orekóma hikuái disco ha kokuehe oreko hikuái peteĩ presentación, peteĩ festival. 0981 371 726 24 ikatu pekontrata chupekuéra upéicharamo. Ha mamiko diario-pe osẽa, Publicitaria promueve cultura e identidad local, he'ívo ñandéve, entonces la promoción de la identidad paraguaya, upéva iporã lo mitã, upéva iporã. Cháke, cháke, ñane identidad paraguaya ikatúta ogue oho ñandehegui, cháke con la globalización, ajépa, eh? Ha ikatu opa, ikatu opa. Amaña hína ñane diccionario general bilingüe rehe, Diario Extra, tomo 10. Osẽtava ja guarani castellano ha ajuhu ko amono'õ'akue ha ku'a puri, ko'a ku'a puri mba'e he'ise nde ku'a ápa ja. Nde ku'a rari emomyikuaára nde ku'a ajépa opa mba'erã ha pero ku'a puri amono'õ'akue kóa Misiones-pe. Ku'apuri, ku'apuri. Péa he'ise aji'i Darío Martínez ramaña hína kuri. Ha ekontinua ho'u péicha odevora empanada, croqueta, milanesa. Ha ku'apuri, héẽ, péa ndaha'éi hyepóa, ndaha'éi hyegua'a. De tanto que la ipiru oike hyepýpe, péape oje'e alrevete voi. Hyepo. Hyegua'a peichagua. Péro kóa ku'apuri he'ise oike hyepýpe, alrevete. Péicha amono'õ'akue misiones-pe ko mba'ekuaa oĩ ko'ápe. Oĩ bien, péa ha'e hína upéicha. Ndaha'éi pe ipirúa, ndaha'éi pe ipirúa. Oĩ pe ijestado porã, péro oike kóa ko'ápe aja. Músculo, eipotápa hechaka nde, ha no? Bueno, ápe pe imúsculo umi ojekuaapa ha iku'a, péicha péape oje'e ku'apuri. Oĩ porã. Bueno. Este diario-pe térã mba'e ahechase hína ra'e ahechakase peẽme kuri. Héẽ, Mami Bolivia garantiza el segundo aguinaldo, aguinaldo por el buen desempeño económico. Te Bolivia-pe, ñande mba'éicha oho la ñane desempeño económico. Eh, pe mba'éicha térã oje'e hína pe diario-pe oje'e chupe el chur, el churro, el churri, el churri, he'íko pe ñande Ministro de Hacienda pio, de Economía kuéra reheguáva. Nde, ndaikatuichéne pio ñane retãme ñamba'apo porã ha jareko teĩ segundo aguinaldo. Eh, ápe ñande, Bolivia garantiza ko áñope g̃uarã Navidad-pe primer aguinaldo ha Año Nuevo-pe segundo aguinaldo Bolivia-pe che ra'a. Qué lindo, iporãite ko'ã mba'e. Péro ñamba'apó'arã, ñamba'apó'arã, ñañeha'ãrã. Mba'e osẽ diario-pe? Bueno, jaháta con un tema musical ha upéi amoñe'ẽse peẽme pe diario-pe osẽva. Ha ko ñande grupo Palo Cruz, ñande grupo ja'évo, Grupo Paraguayo Porã, en la interpretación, ivaimíramo jepe, ha'ekuéra con otro tema, música paraguaya, ogueru ñandéve Yo no sé por qué. Yo no sé por qué siempre imaginé que un amor tendría, tal como soñé en mi triste vida de soledad. Hoy que te encontré eres para mí como la alborada que envuelve a mi ser con divina luz de amor y de fe. Fue una sensación de felicidad que no conocía, que llegó hasta mí con tierno encanto de tu mirar. Eres para mí, yo soy para ti, porque Dios lo quiso. Y nadie jamás podrá separar. que Dios unió. Hoy que te encontré eres para mí como la alborada que envuelve a mi ser con divina luz de amor y de fe. Fue una sensación de felicidad que no conocía, que llegó hasta mí con tierno encanto de tu mirar. Y eres para mí, yo soy para ti, porque Dios lo quiso. Y nadie jamás podrá separar lo que Dios unió. Eres para mí, yo soy para ti, porque Dios lo quiso. Y nadie jamás podrá separar lo que Dios unió. Para amar lo nuestro. Ajépa, jareko peteĩ grupo ñanembo'éva mba'éichapa, profesionales, oñensaja opurahéi porã ha'ekuéra ha jahayhuka hag̃ua mitãrusukuérape avei. Ha ipópe ha ijahy'opekuéra opytáta pe identidad paraguaya en la canción paraguaya. Ha yo no sé por qué, qué buen tema. Ajépa, ha ha'ekuéra opurahéi porã avei. Ha Mba'eichagua la kuña, oĩ kuña vai, kuña porã, kuña sargenta, kuña sandahe, sandahe. Mba'e he'ise upéva? Kuña sandahe. Kóa ambyaty akue ahendu San Pedro-pe, San Pedro-pe, Lima-pe, San Pedro-pe. Kuña sandahe ko jueves. Jarekóta ñane diccionario volumen 10 extra rupive ha 8000 guaranínte osẽ. Kuña sandahe he'ise mujer libre, mujer de mala vida, kuña reko vai, upévape oje'e sandahe. Ajépa. Meretriz, prostituta, mujerzuela, mujer que comercia su sexo. Te péicha voi pio ra'e. Eh? Kuña sandahe opyta pende karúpe. Péicha ja peikuaáma pejuhúrõ tape reheve mba'e ãva, péicha hína. Nde, este día piko ohasa ramo el día de la bruja. Con razón la Cristian he'i che, esaludamína che, che patrona-pe he'i che. Bueno, cada uno jareko la ñande bruja. Ajépa, el día de la bruja ohasa ramoite. Bueno, gracias. Eh, ahátama pene rendápe Palo Cruz, Grupo Palo Cruz ñañemongetami hag̃uáicha upéicharamo. Corte comercial sapy'aitemi. Igustoiténgo ñahendu mba'éicha ko'ã mitãrusukuéra oñomoirũmbaite hikuái buen sonido, buena interpretación. Ha hi'ã che ojapo dos mése rupi ou hague hikuái ha orekóta peteĩ festival kuri taikuaái Teatro Municipal-pe ra'e térã mba'e. Buen día. Hola, profe. Muy bien, ¿y vos? Feliz, feliz de estar nuevamente acá con ustedes. Rovy'aiterei, profe. Estamos muy Pejapo la pende festival akokuehe aje. Hicimos y la verdad un lleno total en el Bar Café del Teatro Municipal. Sí, sí. Fue la presentación de nuestro disco y feliz. A partir de que vinimos también acá, empezaron a llamarnos también para algunos festivales. Así que muy agradecido con ustedes por este espacio. ¿Cuántos discos ya sacaron ustedes? Todas estas canciones que estabas cantando, Sí. oĩva mi disco-pe. Queremos compartir contigo y con los televidentes. Hoy oficialmente se lanza nuestro disco con un diario, no sé si puedo decir el nombre del diario, con el diario Última Hora. Va a estar a la venta en todo el país. Nuestro primer material. Todas estas canciones que estábamos cantando van a estar incluidas y mucho más. Hay muchísimas canciones, 14 temas va a tener o tiene el disco y va a estar a la venta con el diario Última Hora. O sea que música paraguaya meme térã oĩ avei pe música internacional. Tenemos, como se suele decir, bonus track. Tenemos una canción latina ahí y versiones así de canciones clásicas de nuestro folclore fusionadas con otros ritmos también. Sí, señor. Umi umi arreglos kuéra piko máva ojapo nde térã peñomoirũmba. Me tocó arreglar este disco, este disco, o sea que con los muchachos entramos en el laboratorio, solemos decir, el laboratorio de música, nuestro estudio de grabación, porque tenemos un estudio propio en donde nos metemos ahí y empezamos a buscar ese sonido fresco para la música paraguaya, que es el anhelo nuestro, ¿verdad? Darle un ropaje fresco a nuestra música. Y me tocó arreglar este disco especialmente, profe. Grupo Palo Cruz, ¿cuánto tiempo tiene? 2 años, 2 años, sí. 2 años que nos reunimos como para hacer el proyecto, pero un año que salimos al mercado, empezamos a tocar, nos llamaban, fiestas particulares, de repente algún shopping por ahí. Y un año prácticamente saliendo al mercado, pero hace 5 meses que terminamos este disco y ya hicimos la presentación, como estabas contando, hace 2 meses. Sí, señor. Y ahora estamos con esta noticia linda que va a estar a disposición de toda la gente ahora en todo el país a través del diario Última Hora. Ohendu hag̃ua irradio grabadora-pe, ohendu hag̃ua omoĩve hi'auto-pe aja. Ha oipytéve idisco avei oho ohendúma hag̃ua en estéreo ajépa. Excelente. Este día osẽta hína Última Hora-pe. Ahora ya sí, yo creo que desde muy temprano ya está en la calle el disco. Seguramente ahora, mientras que están viendo el programa, después de ver todo el programa, ya pueden salir a hacer su pedido de, Amaña de este ko'ápe disco. Rafael Miranda rehe, Juan Zárate rehe, Alex González, ko'ã profesional, presencia profesional memetéina, eh. Ikaruetereínte hikuái, profe. Ha umíva ko, amo oreko cebo'i pytã, péva cebo'i solitario, allá, ko'ã oreko yardia, ha nde cebo, ha nde cebo'i tatĩ. Ha la juventud quema, eh, o tatakua, tatakua oreko ko'ápe ajevéramo, ikaruetei, pero peẽ ko umíva pegana porãta hína. Y ojalá, profe, que se dé esto. Yo soy un amante de la música paraguaya. Y algo, se ama. Algo que yo anhelaba tanto, profe, y se está dando, te cuento a vos y a la audiencia. Yo siempre soñé de que la música paraguaya no solamente suene en las radios AM. Sí. Porque hay un espacio, un segmento que desde luego valoramos tanto ese espacio que nos dan siempre para la música paraguaya. Pero siempre anhelé que de repente entre canciones internacionales también suene, por ejemplo, una guarania, que es tan rica en composición, en melodía, ¿verdad? Y se está dando, profe. Se está dando. Necesitamos meter los instrumentos de este tiempo. Ajépa, esos arreglos peẽ pejapóva, ikatu hag̃uáicha ija avei upe gotyo, ajépa. Y se está dando. Muchísimas radios FM nos están llamando, radios que no tocan folclore, sí, pero que nos están llamando porque están haciendo sonar nuestro disco y quieren saber un poquito más acerca del estilo que estamos haciendo. Che ahendu. Ah, che charátave, che charátave, ajépa. Ha, ahendu, a ver. Ay, yo conozco esa canción ha'e che, ese estilo. Ha upéi chemandu'a peẽ pejuha umíva la 20 veces-ma ko'ápe, Grupo Palo Cruz. Ajépa. Pero 2016, 2000, noviembre, 2016, 2016 peguéna por lo menos más cantidad de veces peju. Está abierta las puertas de Kai'uhápe para la juventud. Yo te quiero agradecer tanto, profe, por el espacio, la producción, al canal, por este espacio, porque sinceramente muchísima gente ve este programa y creo que a nivel folclórico es uno de los más vistos. Y nos llaman, profe. Sí, sí. Te vimos en la tele y queremos contar contigo para nuestro festival o nos llaman para algún cumpleaños y valoramos tanto este espacio porque cuesta mucho hacer música en Paraguay. Y te digo más, profe, cuando decidimos grabar folclore, muchos nos decían de que el folclore no es lo que pega mucho. Sí. Y no vende, no vende, no vende, exactamente. No quise decir esa palabra, pero es la palabra que usan muchas disqueras y muchos productores, ¿verdad? Pero nosotros no jugamos, profe, y grabamos ustedes, esto. Jóvenes, ajépa, y la juventud empieza a verles. He'i ha'ekuéra, ore ko rohechase mitãrusu opurahéi vove oréve. He'i oréve umi mitãkuña de 90, 60 revienta. Entonces esta es la propuesta. Ojapo haguéicha bolero-pe ha mba'e Ricky Martin, ojapo haguéicha Luis Miguel, Charly Sá, Trio, ha umíva omoinge ohóvo Y te digo más, en el profe. gusto de los jóvenes. Muchísimos artistas internacionales graban canciones de nuestro folclore. Y por qué muchas veces no es tan valorado aquí? Es siempre la pregunta que yo me hago, ¿verdad? O que me hacía, porque digo me hacía porque ahora veo que hay una gran apertura para el folclore. El 22 también vamos a estar en un, por ahí si la gente quiere ya escucharnos en vivo, el 22 vamos a estar en el Asunción Folk Fest, el primer festival folclórico en Asunción. Vamos a estar con otros colegas, creo que está Tierra Adentro, Generación y otros grupos. Vamos a estar ahí en vivo con todos los muchachos. Fuerzas, amigo. Fuerzas. Gracias, profe, Que por le el salga espacio. bien. El disco de hoy también, la venta, con última hora. Ha ajerovia penderehe. Eikuaa mba'érepa. Gracias, profe. Eikuaa mba'érepa. La juventud se mueve. Ajépa. Por la democracia, por la transparencia. Ha ndaiporivéma rehodereirei chupekuéra. Qué lindo sería una juventud que se mueva por la identidad paraguaya. Qué lindo. Como ustedes, ¿eh? Qué lindo. Muchas gracias, profe, Suerte, por esas amigo. palabras. Muchas gracias. PM. Kóicha, oĩ oñanendike Grupo Palo Cruz. Rafael, Juan, Alex, Manuel, ikatúva pekontrata chupekuéra 0981 371 724 con otro tema musical. Ha. Ay, ah, no, ¿qué? Hataiterei ko'ápe potĩ ko'ápe péicha ha añandu. Veo. Anína epuka cherehe. Lleva. Palo Cruz. No, ajaymi será. Bueno, péicha es para ponerle a Kai'uhápe otro color. El sol que ilumina mis mañanas, los ojos que me hacen suspirar, las manos que me invitan a volar, la risa que me hace tan feliz. Eres la mujer que yo soñé. Tu abrazo es mi refugio y tu boca mi canción. Eres la mujer que yo soñé. Quiero vivir mis días junto a ti. Cuando no estás junto a mí, te pienso y te extraño a cada instante. Quiero junto a ti escribir una historia de amor. Rohayhu kuñataĩmi. Cuando yo te vi, supe que eras para mí. Rohayhu che yvotymi. La luna y las estrellas ya me hablaban de tu amor. Cuando llegaste a mí, mi vida se pintó de otro color. El sol que ilumina mis mañanas, los ojos que me hacen suspirar, las manos que me invitan a volar, la risa que me hace tan feliz. Eres la mujer que yo soñé. Tu abrazo es mi refugio y tu boca mi canción. Eres la mujer que yo soñé. Quiero vivir mis días junto a ti. Cuando no estás junto a mí, te pienso y te extraño a cada instante. Quiero junto a ti escribir una historia de amor. Rohayhu kuñataĩmi. Cuando yo te vi, supe que eras para mí. Rohayhu che yvotymi. La luna y las estrellas ya me hablaban de tu amor. Rohayhu kuñataĩmi. Cuando yo te vi, supe que eras para mí. Rohayhu che yvotymi. La luna y las estrellas ya me hablaban de tu amor. Cuando llegaste a mí, mi vida se pintó de otro color. Grupo Palo Cruz. Muchas gracias y mucha suerte. Po APM, upéicharamo. Éxito. Ajoguáta mbohapy disco este día osẽtava hína última hora. Peteĩ nde rejapotaháicha. Jopoirã para el regalo. Ambue che ahendu hag̃ua ahaove che vehículo-pe ha pépengo oipepypa pe kuarahy ha peteĩ de reserva reko hag̃uáicha para escuchar más tiempo. ¿Eh? Gracias, suerte, peẽme upéicharamo. Ha peve ñane rembiapo ko lunes 9 de noviembre. Jepivérõ guáicha lunes ramo arakõime rojapo ajepi ñande sy guasu Paraguáipe, ñane maína kay'uhápe, ñande abogada. Jaguerekóva sapy'ánte chupe la Virgen de Ka'akupe ha metafóricamente umi oñe'ẽkuaa péicha he'i, ajépa. Entonces amboguéta hataindy hendy hag̃uáicha en todos los hogares paraguayos con la presencia de luz de Cristo. Péicha rojerure chupe opavavetéva umi ojeroviáva hese ijajakápe togueraha imembýpe y con hechos milagrosos upéi togueru jey ñandéve. Feliz inicio de semana laboral opavavetévape. Tosẽ porãmba peẽme opa mba'épe. Ko'ẽramo, las 4:30 en punto, ko'ẽtĩ gotyo jajojuhu jeýta ko'ã kay'uhápe. Taupéicha, aguyje. El sol que ilumina mis mañanas, los ojos que me hacen suspirar, las manos que me invitan a volar.